Nelitum social media pen danglok atlong along media along sitame nelitum thekdun longlo je Sukhanjan Tiniali along abang Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Taxation Department atum tax kerung damji pu so kedam voi ahut haladak abang inut banghini kahenodak kamatha kahenodak amonit atum abang haladak Taxation Department along keklem officer atum aphan kethengdun areng ahu kapeso aputhak apot abang lake ningduklo lapen labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame condemn lo lake. Lasi nelitum kipuji abang ke halabangso adim along komat man ma involvement kedo-an atum aphan non birta kelong ateng ke bangkethom aphan ke arrested lo pusi pusita ke ladak dolang. Lasi latum aphan inquiry pame pen lahai keklem tap lahai aronre pen illegal pen ladak la business keklemji atum aphan abang ke latum aphan ka-arrest chot kali, alanglitum aphan ke Karbi Anglong pen amatsi lake dak ke beha bepar pen sitame ingkir thip nangji lapen future along sitame kevangji lang apor ason thang avarsai pipedet nangji pusi Karbi Lo Charli Asong ahin pen pudamlo. Lapen nelitum abang pen kipu kangtung abang ke lahelo. Pini labangso alam pen khei pacharvo-i nangne ladak Karbi Anglong, Karbi atum ladak dadagiri tangho pini ne pu lahai alam ningje nangne lapen anuttin aphanta neli choningri kangtung. Karbi lapen kaprek akhei atum aphan laso kapachibohongji kapacharvoji asai abang komane third force atum nangklem thai lasi laso aputhak along abang ke ajati tin, akhei tin aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choningri ke lahelo. Hala keklem kechokche atum aphan nepvet si latum aphan punishment abang pivet nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum pen ke pudunlo. Lapen non kejutsi abang kipu abang ke lahelo, pini labangso along jasemet pet laso ajahak atum abang ke komane kachorung amatsi latum abang ke klemdundet tahai. Setame labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nonsi keklem chang, keklem chenglang tax aphrang aphrang lapu-an lapu openly klemkledet lang pusi asap kemanghu ta dokok tahai apotsi labang ke pekeng ponbom nangpo. Setame laso along mane pasiksak do pulangte halatum aphan abang ke action abang ke sodak pen enpon nangpo pusi Karbi Lo Charli Asong pen pudaklo. এটা untoward incident এটা সংঘটিত হৈছে। তাত আমি আজি গম পালোঁ, কাৰ্বি আংলং autonomous council tax ডিপাৰ্টমেণ্টে tax levy কৰিব যাওঁতে তাত কিছুমান বিশৃংখল মানুহে তাতে টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰসকলক এটেক কৰা বুলি আমি গম পালোঁ। গতিকে এই বিষয়ে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু আমি দাবী জনাইছোঁ প্ৰশাসনক বা কাৰ্বি আংলং autonomous council department অফিচাৰবিলাকক এটেক কৰা আমি কোনো পধ্যে মানিব নোৱাৰিম। গতিকে শীঘ্ৰে এই এটেক কৰা মানুহবিলাকক চিনাক্ত কৰি জেললৈ পঠিয়াব লাগে। ইতিমধ্যে আমি গম পালোঁ তিনিজনক এৰেষ্ট কৰা হৈ গ'ল বুলি আমি গম পাইছোঁ। তথাপি ইমানখিনিতে আমি ক্ষান্ত নহয়, ইয়াত বহুত মানুহ জড়িত হ'ব পাৰে। গতিকে শীঘ্ৰে তদন্ত কৰি গোটেই কালপ্ৰিটবিলাকক এৰেষ্ট কৰি জেললৈ পঠিয়াব লাগে, এইটো আমাৰ দাবী। আচ্ছা।